Tony Braxton with Woman 16 imizuzu uyibethele insimbi yaka 10 o'clock. Sanongena masibulise wethu sikwamkele nkosi kakhulu ngokhetha thina. Uma mdeuka masifunde sikhule sakho kusala kulisize ngolwazi nokuphuma mdeuka on Matakane exclusively on Vukani FM. Seventeen imizuzu uyibethele insimbi yaka 10 o'clock. Usanongena masikubulise wethu sikwamkele enkosi kakhulu ngokuba ube nathi mphulaphuli. Masenze nje kanje kancinci nje. Uma mdeuka masifunde sikhule sakho kusala kulisize ngolwazi nokuphuma mdeuka on Matakane exclusively on Vukani FM. Samkela uDr Siyasanga Nqoko yena ngugqirha wenyawo. Namhlanje ke akho nto itheni imphulaphuli siza nayo. Siqonde into yobana ke maske simzise ngaphambili just ukuba azokusincedisa siphendule imibuzo esinayo kuyo yonke into enxulumene okanye eyamane nengxaki ezithi zisichaphazele ezinyaweni. Ukhona ke yena ke simbambe ngoZoom. You can also watch us live on our Facebook. It's Vukani Community Radio. Doctor, good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Tuma. Thank you for having me. Pleasure. Namhlanje doc sizophendula imibuzo asinasihloko singokola naso but sijonga i-foot health nje and siphendula imibuzo yabaphulaphuli. Sizawuqala ke ngombuzo maka Oyintando Melokuhle Manxasana Jeje. Uthi yena hayi Chuma ndicela wethu ubuza. Ndingenza njani mna ndinengxaki yenyawo? Ufumanise ukubana if ndinxibe isihlangu esivulekileyo for ixeshana ziyaqhekeka inyawo zam worse apha ebusika. Zinamaxesha ndizive ingathi zibudumba as a result andithandi ukunxiba isihlangu esivalekileyo. Inoba yintoni ingxaki? Sizawuphendula one by one, Chumane. Yeah. Okay, masiqale ngalowo. One, xa ziqhekekile iinyawo kuthiwa zii-heel fissures, ne? Okay. NgesiXhosa siyazi uba ngamasa, ne? Okanye amasense. So into eyenza amasa kuba dry kwenyawo, ne? And then ezinye ii-contributing factors kunxiba isihlangu esivulekileyo. When you wear backless shoes meaning izihlangu ezi-expose isithende sakho for long periods of time, isithende sakho sizawuqhekeka. It's mostly common in winter ke njengoba esitsho usisi lo, because in winter due to la humidity kusiye sibe dry skin. I'm sure sonke we experience dry skin when it comes to winter. So the same thing happens napha esithendeni, yebo, due to la humidity ihlayo in winter, then your heels become dry ke ngoku and the rest of your skin, yebo. So when your heels are dry, kuqale kubekho i-dryness, ne, ibe ngathi kubona into eqwebileyo. Then kubekho thick skin that builds phaya at the back of i-heel yakho. And then ke ngoku keza contributing factors zoba unxiba isihlangu esivulekileyo esingena support apha esithendeni, then iqhekeke la thick skin. So the whole process into oyenzayo is the dryness of iinyawo zakho. Yebo, and it goes in stages ke ngoku siqale sibe dry, ubone sewuphuma i-thick skin, and then la thick skin iqhekeke ke ngoku, yebo. And uyathanda ke uba nee-infections ezi-secondary to that, because xa kuqhekekile mos kuba khona i-cut nyana, i-cut okwakusikeka, uyayebo, and kulula ke ngoku uba ube nee-infections. So ukuqhekeka
kwezithende akupheleli phaa ekuqhekekeni. You can easily get infections from phaya. So one way you can help with la okwakuqhekeka kwezithende okanye amasa, ne? Try to get someone to uwasusa, because whatever you do ekhona phaya ayizunceda ncam. You have to first remove them ngeblade. We also do it, ne? Oh, Uyawa remover, and then ke ngoku you can maintain it ke ngoku. Uyayibona? Kuba nzima to maintain it esekhona amasa. It's important to remove them, ne? Isithende sakho ibe sesakho. And then ke ngoku you maintain it by preventing la process yenzeke. Yabo kaphinde. So one, you'll start with moisture, because besithethe ngoba bubu dry obuye dry, benze yes. yonke le process. You start with moisture. Mos xa siyisusile sayi-remover, now you heal, ayisenamasa, it's smooth. Yabo? But then if you carry on ngale nto ubuyenza yoba uyiyeke ibe dry, ungathambisi, unxibe isihlangu esivulekileyo, they will come back. Yabo? So Okay. after removing them, you can maintain them, one, by moisture. If you are struggling to find into yothambisa, you can always use xa ungumntu obonayo uba iinyawo zakho ziba dry, yabo. You can always use a urea based. Ikhona izinto ezine-urea, yabo, phaa Okay. kwisection into zothambisa. Make sure it has urea. Uyithambise yona. I-urea helps with moisture, and then it helps with preventing ukuqhekeka kwesithende. Make sure you moisturize, and then ezaa zihlangu zivulekileyo okanye ezaa backless shoes ungazinxibi oko, alternate, yabo. And Okay. especially in winter ke ngoku, once you've removed la thickness okwaqhekeka kwesithende, in winter make sure you wear your socks and then your izihlangu ezinebag, yabo, ezivalekileyo. Okay. So ii-factors eziye zicontribute bubu-dry and then the backless shoe eziye zenze ukuqhekeka kwezithende. Uthi uNtobozuko yena apha, Chuma, ndicela undibuzele kuDoc. Kwathiwa ndine-neuropathy, I'm not sure if ndiyibiza kakuhle. So iinyawo zam zibuhlungu, ii-joints andinabhalance. Ndingancedwa yintoni ngoba ndiyaqaqanjelwa oko kufuneka ndinxibe iteki? Sezibeleni. Okay, so i-neuropathy usually yenzeka kubantu abaneswekile, ne? Okay. Iswekile, when it's uncontrolled okanye xa isoloko iphezulu ingalawuleki, iye imosha amalungu omzimba, ne? Okay. So apha ezinyaweni iye iqale ngomosha ii-nerves. Ii-nerves ziye zizoba uva uba ndikubambile, ku-perceive sensations, yabo, uva uba ubanjiwe ezinyaweni, uhlatyiwe yinto ethile ezinyaweni. Zii-nerves ezo zi-responsible for uba uve, to perceive sensations. So iswekile iyimoshe ii-nerves zakho. So la nerve damage yenziwa iswekile kuye kuthiwa ke ngoku i-neuropathy. So i-neuropathy kukumoshakala kwee-nerves apha ezinyaweni, uyabo. Depending on the extent of the nerve damage, then you can be able to uyitreat, ne? For example, ziye ziqale zibe buhlungu, uve ii-sensations yabo, ezi-abnormal, ezingezizo ii-normal sensations. For example, uzawuva ngathi there's ube ungaboni into apha ezinyaweni, but you perceive, yabo, an abnormal sensation of burning, an abnormal sensation of ngathi kukho ii-pins nee-needles ezikuhlabayo apha phantsi kwenyawo, yabo. Zonke ezo nto, okanye sharp pain, zonke ezo nto, it's a nerve pain, ne? Sharp pain, pins and needles, i-numbness, abanye bade bathi ngathi uhanjwa ziimbovane but azikho, ingathi uhanjwa ziirhorho apha phantsi kwenyawo. Or a sensation that kuyarhawuzelela but not superficial phaa ngaphakathi. Zonke ezo zii-symptoms ne-pain ye-neuropathy okanye ye-nerve damage. Kunjalo but ziseve iinyawo zakho, you can still try to ubuyisa ii-nerves zakho to normal, ne? And also umanage the pain, ne? Lo izinto ke that you can, which is a remedy, ongadingi i-prescription for zona, you can take uvitamin B3 novitamin B6. I-pyridoxine, kuthiwa yi-pyridoxine, but if awuzokhumbula loo magama, it's just vitamin B3 and then vitamin B6.
Zezo Okay. vitamins that will help with nerve health yakho. And then ke if ayide ibe right, that's just a supplement vitamins. There Yeah. are pills that can be prescribed ke ngoku for you to regain healthier nerves zakho. And then since we said depending on the extent, when we find uba ke ngoku ii-nerves zakho ziyekile and aziva ke ngoku, then it might take ixesha elide to regain your nerve health. Kwabanye ide ibe irreversible. So it's important once kuthiwa une-neuropathy, it's important to know to what extent, yabo, are your nerves damaged, yabo. Okay. Okay. Yes, but yeah, home remedy, just try to take B3, vitamin B3 and B6 just to regain your nerve health. It also helps with the pain in neuropathy. Okay. Okay. Umpumi uthi yena ucela ubuza inyawo zakhe xa zitshisa ziqaqamba xa elele ombathe ziba shushu xa etshila ingubo agodole kakhulu inoba kwenziwa yintoni oko? First question would be diabetic na umpumi ne. Uphulaphula umpumi, okay. Symptoms zizi-symptoms eziviwa ngabantu abadiabetic ezo kule nerve damage besithethe ngayo, kula neuropathy besithethe ngayo. Also, ukubanda kwenyawo can also be a sign of poor circulation apha ezinyaweni. Once you feel that ziyabanda kakhulu in an abnormal way, you need to get your circulation checked uba ihamba kakuhle na apha ezinyaweni circulation yakho ide iyofika phaa ezinyaweni nasezintzwaneni zakho. You need to rule out nerve damage, yabo. And ke ngoku if you are also diabetic, it might mean zezo zinto ezenzekayo apha kuwe xa uneswekile, and then uva ezo zinto. Bonke bakhalaza nkalazo eyi-one nje esimilar that xa ndilele then you know zizimbo zeswekile nenyawo. Xa ndilele ndombathisile bengase ndizikhuphe ziyatshisa, yebo. That's a classic sign of nerve damage okanye circulation problem with iswekile, because bonke bathetha ngaloo nto iyi-one. Uthi akekho diabetic. Okay. So akanaswekile ne, it's just Yes. okwakutshisa kwenyawo. Still Yeah. do rule out into ehamba edibanisa ne-circulation ne-nerve damage. Nerve damage ayikho kwiswekile qha ne. You'll find that mhlawumbi umntu has been on TB treatment ne, and i-TB treatment i-side effect yayo kukumoshakala kwe-nerves. Okay. So it's not a diabetic problem only. We need to rule out ezazinto, and also based on your history ke ngoku. Mhlawumbi you have a circulation problem that is a standalone circulation problem that is not related to diabetes. But ke once you start feeling your heat, your ukutshisa kwenyawo, your cold kwenyawo, you think circulation and you think nerves, and that's one thing you should rule out. Once zitshise okanye once zibande kakhulu, then you think towards the lines of, is my circulation iyafika na circulation ezinyaweni, and are your nerves healthy ezinyaweni, yebo. Okay. Ndiyafuna ke doc ke sizame ukuyicacisa kabanzi le ndaba ye-circulation. Andifuni sibashiye ngasemva abaphulaphuli, but masikhe sitshekishe abanye abaphulaphuli abasithumele i-voice note message. If ever mphulaphuli usandovula iradio yakho ngoku, sincokola noDr Siyasanga Nqoko, ngugqirha weenyawo, podiatrist. Namhlanje siphendula imibuzo mhlambi onayo apho ekhaya kwizinto ezayamane nempilo yenyawo. Thumela ke i-voice note yakho ku-073 849 1740 naku-072 514 5381. Ukuzama ke mphulaphuli ukukhawulelana nexesha. I see into yobana some of your questions is similar to one another, and udoc seke ziphendulile. Umzekelo la question yamasa seke iphendulile udoc. So mhlambi asizoyibuza necessarily eyakho i-question, but if udoc seke ichaphazele into eyamane ne-question yakho, unfortunately kuzawunyanzeleka sitsebe, because I have so much questions apha phambi kwam. Masive lona ke doc umphulaphuli usithumele i-voice note uba uthini yena. Hey Chu, ndicela undibuzele kuDoc. Mna ndinesithende esibuhlungu ecaleni eliyi-one. Okokoko sibuhlungu, asifuni uyeka. Andincibi isihlangu siphakame
mileyo kodwa ndinobuhlanga esiflethi. Cela undibuzele, ndingumntu omkhulu, ndimkhulu. I-age ngu-34. Enkosi. Okay. Uthi, I'm not sure if uyibambile doc leya question. Ndibambile chuma singene kuyo ne. Ndicela sincamathelise nalena torho please because I have so Okay. much questions. So I'm trying to bana at least masizipherishe ngoku sikwazi Okay. ukuziphendula zonke. Uthi lona chuma ndisenqobo ndingunothemba naku ndiqaqanjelwa zinyawo apha ngaphantsi azifuni kunyathela. Ziyadumba kude kube buhlungu namadolo la azifuni ndinxibe isihlangu esivalekileyo ndicela uncedo. Okay. Yes, masiphendule nje just two. And Just then those move on. two, ne. Okay. So we'll start with SSS 10. I'll be as quick as possible, ne. Once Please. you start experiencing is 10, esibhlungu. Z2 possibilities and zoyi2 zenzwa into enye, ne? So when you walk, as you stand, or as you do any activity, iinyawo zakho are supposed to receive the same pressures. Mos xa uhamba, xa umile, yabo, there are pressures that are directed apha phantsi kwenyawo lakho, yabo. Okay. Nature function yenyawo ezo. Once you stand and when you walk, there are pressures directed up at the bottom of inyawo lakho, ne? So all parts of your foot have to receive the same pressures. And once ke ngoku i-foot structure yakho, foot structure yilaa yoba iphango lakho liphakame kakhulu eli lenyawo okanye libe flat. Yabo? Some people are aware that they have flat feet. Some people are aware that they have high arched feet. Laa ndawo iphakamileyo iliphango iphakame kakhulu, ne? Once your foot structure, for example, is you have flat feet, ne? Once you have flat feet, apha phakathi enyaweni lidrophe kakhulu apha phantsi inyawo lakho, ne? And even when you walk, inyawo lakho it rolls inward. Unyathela ngomphakathi wenyawo kakhulu, ne? Nesithende sakho. So zezinye izinto that play a role. So lento ye-foot structure enje yenza uba ii-parts zenyawo lakho ezinye zingafumani these pressures. So when you notice that mhlawumbi isithende sakho receives more pressures for whatever reason, be it la foot structure or indlela ohamba ngayo or yabo, when you notice that your heel receives more pressures, umzimba will perceive eza pressures zizinto zininzi phaa esithendeni as into ebuhlungu. And in response to that, your body will build a bone kweli thambo lakho lesithende lihleli likhona, ne? So usually we do an x-ray for that and you'll see that unento ekuthiwa yi-heel spare, into eyi-hook nje eli thambo elikhulileyo kweli thambo lakho lesithende, yabo? Then ke ngoku kubekho ukudumba phaya because mos yinto engadalwanga leya, yabo? But that's what happens inside. Then ngaphandle ke wena experience i-heel pain because of loo nto. Classic sign is that wonke umuntu that is experiencing heel pain because of mhlawumbi la esa spurs esakhula, yabo, due to eza pressures. They say first steps kuye kube buhlungu isithende. First steps in the morning okanye xa umuntu ephakame eyochama ebelele then aphakama ayochama. Then ezaa steps zokuqala xa enyathela zibuhlungu okanye xa behleli phantsi and then the first steps they are very painful, ne? Yiloo nto enoba iyenzeka. Nala swelling ke ngoku ipha because of elaa thambo liye lakhula, ne? So first thing that you do, ususa ipressure esithendeni sakho, ne? Le yonxiba izihlangu ezi-flat funeka ayiyeke kancinci and try to look for izihlangu that have i-heel. I'm not saying tops, high heels, but then i-heel throughout isihlangu sakho. For example, iteki, but ingabi iteki flat, ibe iteki Enehlele enesithende. phakame kancinci. Ewe, enesithende, not high heels, but iteki enesithende esiphakamileyo. Esaa sithende sisusa ipressure, esaa sithende salaa teki, yes, sisusa ipressure kwesi sithende sakho that is receiving ii-pressures ezininzi, yebo? So that's the process. It could be like heel spur. And then number 2, le question yesibini, ne? Once you start saying foot pain and then you mention amadolo and all the other joints emzimbeni, you have to start thinking arthritis.
Yebo, you have to start Okay. thinking joint pain once you mention amadolo and then nenye joint. We always tend to think arthritis. Yebo, so ngamathambo that umama needs to rule out. Once you start saying nje inyawo lam libuhlungu mhlamba pha ngaphansi, there's a lot of joints apha enyaweni, yebo, and then Okay. uphinde uthi kuba buhlungu nomqolo, kuba buhlungu Okay. namadolo, then that is Okay. arthritis ngamathambo. Kuphela umongo in between joints. You have to start thinking arthritis. Okay. Masive lona imphulaphula uzawuthini yena? Msasazi ungandenza ndibe anonymous. Mna msasazi kukho into esanda ukwenzeka, I think yenzeke kulo nyaka. Iinzipho zam ebezikade zinormal ngoku zivele za-thick, and xa ngaba ndinxibe isihlangu iba khona ipain ekhoyo evakalayo nje uba ngaba njengoba ziye zakhula ngolaa hlobo, iba nentlungwanyana apha ngaphantsi nje kubonakala uba ngaba kukho into engathi irabha ebunyamanyana. Ubungandicacisela ngazo ndingavuya kakhulu. Enkosi msasazi. Doc, nanko omnye umbuzo. Uyabuza Okay. umphulaphula uthi iinyawo zakhe ziyadumba. Angenza njani ukuzinceda? Ecela ke Doc into yobana ungathatha indawo njengoThixo. Masiqale Masiqale ngale yenzipho. Okay. Masiqale ngale yenzipho Xhumane. Yeah. I think into eyenzekayo apha xa esithi ingathi kukho into engathi yirabha phantsi kwezipho eli engathi iyaphuqeka, that is a fungal infection, ne? Okay. Xa une-fungal infection yezipho liyatshintsha liye kuba leli li-thin li-normal, ne? You'll All right. start to notice ukutshintsha kwekhala. It's either elo zipho likabhuti li-yellowish okanye li-blackish, ne? And then there's thickening, then kubekho into engathi into idip, into engathi iyaphuqeka apha phantsi kwenyawo. That is a sign of inyawo izipho eline-fungal infection, ne? So what we would do firstly is to, depending on the extent yobu-thick, yebo, because since esithi kubuhlungu noba anxibe isihlangu, we might need to remove the toenail, ne? Especially if lizipho eliyi-1 then ezinye zi-normal, yebo. We might need to remove okanye we drill it down lide libe thin, yebo, less painful leyo you'll drill it down. Then we prescribe ke ngoku i-antifungals because it's a fungal infection mos. Asele both ipilisi ezizi-antifungals then ne-cream ayixabayo eziphweni. Remover ke usually is the best because you remove it and then ulinde libe ngathi liyakhula, then uqabe ke ngoku i-antifungal yakho so that eli zipho lakho selikhula ke ngoku, uyayibo, likhule li-right. What he can try to do, angathatha i-nail file, ne? At home, i-nail file le iba liplanga, I think iba both sides, Planga both sides. yeah, iba paper both sides. File it down as much as he can, and then athathe tea tree oil. Ibe drops, tea tree oil, amane fake ezo drops the tea tree oil. It also helps with the fungus. oil. It's all with tea tree oil, and it's a home remedy that you can use for a fungal infection. But make sure that you file it down, instead of you will remove them. File it down as much as you can. Libe thick, ukhuphe le nto ingathi irapha ingathi yaphuqeka apha ngaphansi, ibe lizipho eli-thin, ne? And then ke ngoku umane uqabe tea tree oil so that eli lizawukhula, because ekugqibeleni amazipho ayakhula, eli lizawukhula ke ngoku likhule noko li-cleared of i-fungus. It really helps the tea tree oil kwi-toenail fungus. And then secondly, Yeah. ezi zidumbayo. Zidumba, inyawo ezidumbayo masiso suncamathelisa nalona ke ne uthi lona yena uneenkwethu okay Xhuma ngicela undibuzele yintoni le yenza inkwethu kwi-skin senyawo, andazi noba ifuna yena na udoc or i-skin doctor na. Ungasinceda doc to respond to this one? Inkwethu, I think I might need to see a picture ne Xhuma unganikisa ngenamba ndiyibone. Yeah. But once you complain of inkwethu, I'm thinking kuyaqhuqheka, ukubona xa kuphuqeka. So it might mean eczema, eczema, yabo.
ikhona nala fungal infection that presents like that. Ubone ngathi skin siyaphuqeka ngathi sinenkwethu, uyabo. Eczema, thinking towards skin infection like eczema, psoriasis, ne fungal infections, uyabo. So might need to send a picture, then we see. Okay, inyawo ezidumbayo? Inyawo ezidumbayo, there's a lot of possibilities nalapho that we need to roll out, ne? Okay. But then if uke mhlawumbi ufuna i-relief ngoku, ne? They can get e-compression stockings. Yabo. I know with Dis-Chem go over the counter, they know as compress kakhulu. Yabo. You can get compression stockings, ne? And then you first elevate for a few minutes, no by 10 minutes, you elevate inyawo lakho. Ubeke mhlawumbe noba continental pillow, ne? You can even massage the swelling up, ne, towards the direction yobuso bakho. Massage the swelling towards the direction yobuso as you are elevating, ne? Then unxibe compression. I wouldn't advise that for ixesha, it will just provide a relief. Go rule out your heart disease, inhliziyo, izintso, izinto ezifana nee-veins, izinto ezifana lymphedema. There's a lot of possibilities when it comes to swelling, ne? But if ufuna nje i-relief okwangoku, they can just try to elevate for 10 minutes and then have someone massage from toes down to up edolweni. Yeah, la swelling, I push it up. Swelling is fluid, so as you push it up softly towards the direction yobuso, then maybe compression stockings. Compression stockings will help with keeping umlenze ube smaller. Yeah, so angaya nase Dis-Chem afune noba i-tape measure so that azomeasurisha i-calf area ne ankle, uyabo ibanga kanana azofumana the correct size yeza compression. But ayingo long term lowo. Long term is to rule out i-cause ye-swelling, which might be inhliziyo, izintso, uyabo, i-lymphedema, i-veins, uyabo. Yonke lonto, depending on uba iqale nini, uyabo, because ne-swelling can be mhlawumbi kukho enye i-infection ekuthiwa yi-cellulitis. Cellulitis kuxa mhlawumbi kwikhathi encinci kuye kwangena i-bacteria, then unotice that umlenze wakho lo uyadumba and utshintsha uba mnyama, yebo, yona it spreads. So really uyadinga to go rule out the cause of his swelling, yebo. Swelling, yeah. Quickly nje before siye kumbuzo womphulaphuli, right into yobana ndithi xa ndidunjelwe zinyawo ndizithobe? Yes or no? Kuthini ukuthoba? There's i-definitions zokuthoba zininzi, abanye bafaka emanzini ane-Epsom salt, Faka emanzini ashushu, anetyiwa, anetyiwa. I mean, if it helps, do it. As long as it doesn't include usika skin, ufake into ethile uthini. I always say that. As long as this doesn't include uba cut skin, ufake lo tyiwa apho. If it works, then do it. If it works, it's just one of home remedies. Yebo? If it works, you do it. But then one trick for swelling, ne? You massage it up. Yebo? From your toes up towards the direction of your face. Yabo, up, you massage it up. And then since fluid and I call deep la fluid, ila phansi skin. So nje gentle massage up, yabo, from your toes towards the direction of your face. If we as toba, just include that and uzawubona zizawuhla. Yabo. Cycles is mbalwa from your toes up towards the direction of your face. All right. Masive lona mphulaphuli yena. Molo bengicela ukuzela manje. Bana nami ndinalo ngxaki yenyawo zivele zitshise zibe buhlungu. Zibe buhlungu. Ngoku umzimba lo uvela tyhafa. Then ke ngoku mhlawumbi kwangathi ndiyozela ke uvele ngoku ube buhlungu inhliziyo le itsho kabuhlungu ibetha kabuhlungu. Ibe buhlungu inhliziyo. All right. I think you've already responded to this Yeah, question. the burning, the ukwatshisa kwenyawo did. Yeah. Masive omnye umphulaphuli. Chumza, hayi sisi, ndigqiba ngoku inkqubo yakho ndiva ngezithende. Heyi, hayi sam nam Chuma ndinalo ngxaki, izithende zam ziyaqhekeka, ndibangazama unxiba ikawusi, ndinxiba isihlangu esivalekileyo. Nantsi into ndiyasinxiba isihlangu esivalekileyo apha ewindi.
Nantsi into ke ngoxa kushushu unyanzeleke ukuba ndinxiba isengile or amaphaca zivele ziqhekeke. Ndiyazama uzithambisa ivasilina neeglycerina. Enkosi Chumse, ndicela undibuzele kuloo sisi kudokho apho uba ndingancedwa yintoni. Ndigqiba uyiva ngoku inkqubo yakho. Olo nto. All right, Doc, can you just do a recap? Ndichuza, sorry, nalapha phakathi kwenzwane ndiba neengxaki, ndiba nezilonda iminwe yonke le. Kumele uba nezilonda apha phakathi kwenzwane apha ezinyaweni. All right. Inoba ingxaki yintoni? Okay. Okay. Nancy enye doc ne unengxaki Is okay. tender, and then Uba the, nengxaki inyawo zakhe ziyabanda ne, and then xa enxiba ikawusi zibe nenkantsi kwenzeka ntoni? Cela usuncedise sisenze just a recap kule kasi sinomvume and then respond to yenkantsi after enxibe Le ikawusi yenkantsi. kuba ebandelwa zinyawo. Yeah. okay. So i-recap le yezazithende eziqhekekayo ne. Kuthambisa something specific ne. Okay. I-Vaseline ne-glycerin are surely not providing la moisture idingwa zezazithende ne. Oh. So you should try to use something with urea. Yebo, 25% urea ne, urea. Best when it comes to moisturizing heels eziqhekekayo ne. And then ezazihlangu ziye zivuleke, when you know that you have a problem with heel fissures, awuzokwazi ufana nomuntu ongenazo ubeli regular kwi-flops. Even if it's open shoes, make sure that they support your back, because obaba backless besihlangu sakho yiyo into yenza uba udevelophe eza fissures, uyayibo, eza okwakuqhekeka kwesithende. Even if it's an open shoe, just try to look for one that covers your back, the back of mhlawumbi zivuleke phaa ezinzwaneni, yabo, because umntu akazukwazi ukunxiba izihlangu ezivalekileyo oko. Make sure it has the back, at least the back, and then open paa kwi-toes. The back support is important xa uye ukhule ama-sense okanye amasa, yabo. So kwisihlangu noba sisihlangu esivulekileyo, make sure inayo la back. In addition to the moisture ke ngoku le that you add to your heel, then ke ngoku your shoe has to have isithende and then a back support. All right. Yes. And then le yenzwane ke ngoku in between the toes. Xa usithi uphuma Yeah. izilonda phantsi in between the toes, inoba luchwane olo. It's a fungal Yeah. infection. Yes, it's a fungal infection. Yona yenzwa yi-moisture eninzi apha phakathi kweminwe, yabo. I know xa sesivasa okanye naxa sesithambisa, we tend to forget to wash in between the toes. It happens to everyone. You go for big body parts, yabo, but then you forget to uhlamba papa in between the toes, forget to wipe in between the toes, yabo. And then upper in between the toes, you need extra care. Ututhathe something dry. Awuyazi uba kuyafuma in between the toes, yabo. Okay. You need something dry, and then usule up in between the toes. Quickly nje masigqibezele ngaba doc sizoyishwankathela. Nokusiphosela umphothule some Nkosi bendicela ubuza mna uba ndikhe ndema isithuba eside zivele zibe buhlungu zingathi zatshisa. Andiyazi noba zenziwa yintoni ke ngoku. Bendicela undibuzele apha kudok msasazi. All right, masive lona yena. Mandibulise kuwe Chuma, ndibulise naphaya kudok. Ndicela undibuzele Chuma apho kudok into yokubana yenziwa yintoni laa nto, especially nake iyathanda undehlela. That's why ngoku i-safety shoes ndingalithandi kakhulu. Even noba sendinxibe emsebenzini, once ndibe ndiya ele nto mhlawumbi umzekelo elantshini ndiye ndile nto ndilikhulule. Like apha phakathi kole nto, phakathi kobhontsi, if ndinxibe i-safety shoes for ixesha elide, zawufumanisa into yokubana like apha phakathi kobhontsi inyama yam iyazibana nalapha phantsi kwele nto, phantsi kweenyawo. Fumanisa into yokubana ngoku ndiphuma amaqolo athile, kodwa all pains le nto endizivayo, kodwa ke abe khona lale nto laa mrhawuzelelwane uthile. Ukhumbule ke into yokubana ke i-safety shoes ndinxibe lodwa, ndinxiba kunye nekawusi. Ndingumthuthuzeli i-MTZ kaBoy, ndisenye Brighton eGqeberha. Okay. Eyokugqibela doc nje. Chumzethu, molo mkhulu wakho, uxolo landisekhona Chumzethu, undibulisele nalapho kudok ne. Chumzethu, mna into endikhalela uyibuza mkhulwane, ikhona laa nto ufumaniseke ubana ngaba apha ezinyaweni, iinyawo zethu mos andiyazi noba zadala ukuthi zibe ngwanzilili.
but ke mna ndikholelwa kulaa nto uba iinyawo zethu funeke zibe ngwanzeleni. Ikhona laa nto mkhulu uthi uzicofa iinyawo ngenye imini uzibone uba yeyi ihlobo eli zithambe ngalo xa ubetha nje kuntsumtsum ingathi upresa ntoni, ingathi upresa isponji, ufumaniseke nalapha eminweni, iminwe le yakhona xa uthi uyayicofa isoft nje mkhulu wasentsho uba izithambele nje ingathi sisponji mkhulu. Ungathi uva umntu wakhwena etheni esithi iyaqaqamba okanye uthi uva umntu wakhwena esithi ibuhlungu mkhulu. Inoba ibangelwa yintoni loo nto? Khandibuze lapho kuDoc sharp Chumzethu. Chumzethu molo. Kukho umphulaphuli ondikhumbuzayo Doc uba sicela ungayilibali la explanation yobana when you talk about i-circulation uthetha ngantoni na. So when you're responding yes. to these questions ndicela usoso uyishwankathela ngalaa ndaba ye-circulation. Okay, I'll try to respond kwezi that I can remember, ne? So Yeah. I'll group ezi ziyi-2 aba baphuma izinto apha in between the toes, ne? It Yeah. still goes back to ukufuma in between the toes, ne? Ezinye ii-factors that contribute kokwa kunxiba kwe-safety boots. I-safety boots force ii-toes zakho zihlale so, yabo? Ziminxisane. Xa ziminxisene so okanye mhlawumbi you find that enye is on top of another one, ne? As you are wearing ezaa zihlangu zakho, uyayibona? I get that a lot from abantu abaye banxibe ezo safety boots emsebenzini. They get ezaa fungal infections lula, uyayibona? Because mhlawumbi unyawo lakhe is forced uba ii-toes zihlale ziminxisene so. Once zihlale ziminxisene so, kuzawufuma apha in between the toes. I-fungus ke it grows kwindawo apho kufume khona, uyayibona? La maxolo ubhuta waphumayo phaa kube ngathi kuyaxobuka and kuyarhawuzelela, that is a fungal infection. Once you start to experience okwakuxobuka in between the toes okanye ubone ingathi kumhlophe phaya, yabo, in between ii-toes, kubakho nevunjana mhlawumbi xa sewunukisa phaa ngaphakathi, that is a fungal infection. Nokungathi kuyakrazuka phaya ube ngathi unenzikizane, there's ubumhlophe ubumanzi nje ukufuma. Noba mhlawumbi akukho buhlungu kuyarhawuzelela nje, that is a fungal infection. And then kukho ebethe xa emile for long periods of time, some cramping ezinyaweni. It goes back to the circulation that I'll explain, ne? Abantu abanee-veins that have problems with i-veins, I know ziqheleke kakhulu kootishala noonesi because imisebenzi yabo ifuna bame for long periods of time, ne? Yeah. Then ke ngoku i-circulation le yakho ye-veins imoshakale, zidumbe ii-veins zakho, yabo? Some signs are that uva i-cramping apha along umlenze wakho lo wonke, accompanied by swelling, accompanied by ukudumba okubonakalayo apha ngaphandle kwii-veins zakho, ne? Then I can wrap it up with the circulation thing, ne? I-circulation kukucirculata kwegazi apha emzimbeni. Mos every body part apha emzimbeni, it needs igazi for it to function, yabo? Okay. So blood iyahamba nje apha emzimbeni. Circulation apha emilenzeni, it comes in 2 ways. I-circulation esuka entliziyweni iye ezinyaweni, yabo? Ligazi eli-clean. Then igazi ke ngoku eselisetyenzisiwe phaa ezinyaweni linyuka ngee-veins back to entliziyweni so that liyoclean, uyayibona? Circulation emzimbeni ihamba kanjalo. Iyanyuka iye entliziyweni iphinde isaplaywe iye phaa ezinyaweni, uyayibona? And ke ngoku i-circulation okanye ukucirculata kwegazi kuthuthwa zii-blood vessels. Once you have a circulation problem, ii-blood vessels zakho kubakho ingxaki nazo. For example, ndizawuyenza umzekelo neswekile ne-circulation. Into eye yenzeke okanye nokucirculata kwegazi, yabo? I-circulation is simply ukucirculata kwegazi apha emzimbeni, ne? So obviously we are talking legs. So ndizawukwenza umzekelo ngeswekile nomzekelo nomntu okuthiwa banee-veins, ne? Zii-circulations ezi-different ezo, uyayibona? Zezi circulations ziyi-2 zenzekayo apha emzimbeni. One will start with iswekile. Once you have iswekile e-high, ne? Engakhontrolekiyo, engalawulekiyo, soloko i-high xa uyitsheka soloko iko-18 or 20 and you are struggling to control it. Iswekile e-high iye phaa kwii-blood vessels okanye laa mibhobho yothutha igazi.
ifike izenze zibe narrow okanye zibe thinner than normal. Xa zi-thinner than normal, igazi alizuhamba ngala pace nangala rate bekufanele uba lihamba ngazo. Then ke ngoku iinyawo zakho, they end up not getting enough supply. They end up not getting laa supply beziqhele uyifumana. So izinto umzimba mos xa kukho into erongo uyaqalisa ukhala, uva ii-symptoms, yebo. Kuthiwa ke ngoku uva ii-symptoms is a poor circulation. Okwakubanda, the cramping, only because your blood circulation ayisahambi ngala rate nangala pace bekufanele uba ihamba ngayo, which has resulted to iinyawo zakho zingafumani elaa gazi, la supply bekufanele uba iyazifumana. That is the story of circulation. Then lastly, we talk veins ke ngoku. Ii-veins besithe zona azisupply inyawo, but i-circulation esuka phaa ezinyaweni ligazi selisetyenzisiwe elidinga unyuka liyoklinwa entliziyweni so that kuzophinda kuphume elinye eli-healthy, yebo. Ii-veins xa zingasebenzi aziwenzi laa msebenzi wabo. I-vein nayo it's a blood vessel, yinto ethutha igazi, yabo, ngulaa mibhobho yokuthutha igazi. Xa ingasebenzi ukunyusa igazi back to entliziyweni, ila pump yenza uba linyuke igazi iye imoshakale. Now i-circulation yakho ihleli phaa emilenzeni, uyayebo, ayisanyuki ngala rate nangala pace bekufanele uba inyuke ngayo. That's why you'll notice that ii-veins zakho zizawudumba ude uzibone nalapha kwiskin, ube nemibhobho yee-veins edumbileyo because igazi liye lihlale phaa emilenzeni instead of uba linyuke back to entliziyweni, yebo. So I hope that's clear. Very much clear, Doc. Mininzi Doc imibuzo ayizuphela, unfortunately. Kuzawunyanzeleka into yobana sizithobe apha i-email. But ke abaphulaphuli xa befuna ubuza i-questions, how do they get hold of you? Facebook, I think that's the easiest. Facebook okanye ku Yeah. Instagram. Yes, it's the easiest. Ku Facebook na ku Instagram ku SL Ncoko Podiatrist. You can just slide in inbox okanye i-DM, yabo. Then we can talk towards booking appointment because the address ipha ku Facebook SL Ncoko Podiatrist. SL Ncoko Podiatrist. Inkosi kakhulu, kukho Thank you umbuzo so much. womphulaphuli apha ebendirhalela siwuphendule, but sesibethwe lixesha kakhulu Ungawuphendula asizukwazi. naku-WhatsApp. Ndakuthumelela ku-WhatsApp then undiphendule Undithumelele. then ndiwuthumele. Thank you so much, No Dr. problem. kakhulu ngexesha lakho. Thank you, Chuma. Bye. Bye.